Эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Бур ӵукнаен. Южтолэзе Ижкар урамъёсысь 100 сюрс тонна лымыез поттоно. Сыӵе ужпум пуктӥз шоркарлэн тӧроез Юрий Тюрин. Тодады вайытомы, министерствоослэн но ведомствоослэн кенешоназы Александр Соловьёв кар урамъёсты лымылэсь сузян пумысен чурыт вераськиз. Туэ толалтэ трос лымы усиз, нош куазь шуныт кариськемен лымы шунаса урам кузя ваське, сюресъёсты быдтэ. Соин ик карысь лымы поттон ужез ӝоггес радъяны ужпум пуктэмын. Нимысьтыз саклык висъямын луоз кварталъёс вискысь проездъёсты, кар транспорт дугдылон интыосты сузянлы. Вераны кулэ, карысь лымыез поттон тулыспал толэзе но мынӥз, но лымы ялан усемен солэн кулэсмемез уг шӧдӥськы. 1-тӥ оштолэзьысен элькунамы бадӟым машинаослы сюрес ворсаськоз. Пуктэт 30-тӥ оштолэзёзь ужалоз. Со улэ 70 улосвыл но муниципал автосюресъёс шедёзы. Вуоно толэзь ӵоже сюрес вылтӥ ветлыны уз быгатэ 6 тонналэсь бадӟым машинаос. Вераны кулэ, сыӵе уж тулыспал быдэ радъяське, но туэ сое ӝыны толэзьлы вазьгес мытоно луиз. Герӟаськемын со вутудӟон вакытэ трасса вылын шуэрес учыръёсты алон но сюресъёслэсь ӟечлыксэс утён вылысь. Трос лымыё толлы луыса, ваньзэ сое нимысьтыз чаклано луэ, валэкто сюрес возёсъя министерствоын. Сюресъёсты тулыслы дасян бордын пыр-поч ужало али Алнаш ёросын но. Туж трос проблема ведь кылдэ тани машинаосыз пукто, кельто, кытчы кулэ тэмезья, и сотӥ техника тазатыны уг быгаты, своевременно или чылкыт карыны уг быгаты, шуом. Туж бадӟым али проблема, ми тазатӥськом, калык йыдкуазьысьтыз вань лымызэс сюрес вылэ потта, и всё, ми сое просто чакласа ум вуттӥське. Тулыс вутудӟонлы дасяськон чаклам радлыкъя мынэ. Гуртъёсын но каръёсын дышетсконниос ортчыло, тудвулэсь утиськон тӥрлык но арбериос ворто. МЧС-лэн Удмурт Элькунъя управлениез ивортэмъя, таяз арын азьвыл сямен ик шуръёс вылысь йӧэз пуштытъялозы. Арлы быдэ сямен пуштытъянъёс ортчыло Кильмезь, Вало, Чупчи, Ита но Сива шуръёсын. Со радъяське выжъёсты, гидросооружениосты утён вылысь но шуръёсын йӧ медаз тымиськы шуыса. Угось со ватсаса шуг-секытъёсын, ыштонъёсын берытскыны быгатэ. Со сяна, та вакытэ бадӟымесь тыметъёсысь вуэз каллен лэзьыло. Тудву вакытэ ужаны ӧнерчиос но техника дасямын. Шуэрес учыръёс дыръя калыклы ивор сётон радъямын. Шуге-леке шедемъёсты мукет интые выжтозы. Туннэысен кадръёсъя удмурт резерве сюрон вылысь вожвылъяськон ялэмын. Туэысен эшшо одӥг йӧскалык премиен пусйыны кутскозы. Та но мукетыз сярысь вераськизы Удмурт Кенешлэн исполкомезлэн ёзчиосыз. Ужрадэ вуылӥз Александр Бикузин. Вуоно арын Кузебай Герд но Ашальчи Оки нимо премиосты быдэн куинь адями басьтоз. Герӟаськемын со дано улосчиосмылэн, югдытӥсьёслэн вордскем дырысенызы 100 ар тырмонэн. Таӵе ӵектонэн потӥз йӧскалык премиосъя ӧри. Воштӥськон кайталы гинэ чакламын. Эшшогес дэмлан — Трокай Борисов нимо йӧскалык данъетъёсын пусъёнэз азьланьтон. Та премия сётэ вал дэмен огазеяськон, но та премиез адямиос али уг басьты ни, соос дышизы ни вал ини та дано премилы, солэн данэз туж вылӥ ни вал, и малпамы выльдыны, положениез выльдом, и та премиез басьтозы ни табере Удмурт Кенешлэсь шуыса. И малпаськомы та премиез сётыны общественно-политической уже мылысь-кыдысь пыриськисьёслы. Туннэ нуналысен Удмурт Кенеш огазеяськон егитъёс пӧлын вожвылъяськон ялэ. Конкурслэн йылпумъянъёсызъя, кун ужъюртъёсын вакансиос кылдэмен, Удмурт Кенеш аслаз быръем ӧнерчиоссэ дэмланы быгатоз. Ужрад улсын пӧртэм ӧръёсын удмуртъёс тросгес луыны быгатозы, пусъё мерлыко огазеяськонын. Это не только туж бадӟым кивалтӥсьёс, отын просто кыӵе ке визьмо пиналъёс, школаын дышетскисьёс, институтын дышетскисьёс, кинлы ке кыӵе ке направлениын ярдыса ужан быгатысал, озьы, наверное, мугез луоз. И вот соосты быръёно школаысен, институтысен, егит специалистъёсты эскероно, кыӵе соос, кыӵе ке татын умой ужало, со, может быть, художникъёс, со, может быть, артистъёс, со, может быть, кивалтӥсьёс. Удмурт кадръёсты быръемен, бӧрысь соосты тодон-валанзэс будэтон вылысь дышетсконъёсы келяны луонлык вань. Та вакытэ нош каръёсысь но ёросъёсысь егит, ас ужзэс валась но яратӥсь ӧнерчиослы Удмурт Кенешлэн ёзэтъёсаз вазиськоно. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та нуналъёсы шаерамы покчиосты нырысетӥ классэ гожтон мынэ. Дэри ёросысь Лудорвай школаын чаклало: выль дышетскон арын миым сярысь доразы эшшо но тросгес пиналъёс лыктозы. Арысь аре дышетсконниысь нылпи коллектив йылэ но кужмоя. Тодон-валан сётон кык сменаен мынэ ини, параллельно нимаськись классъёс но кылдӥзы. Али школаын 217 мурт дышетске, нош сӥзьыл та лыдпус 250-озь вуыны быгатоз, чаклало школалэн кивалтӥсьёсыз. Ми ог палтӥз туж шумпотӥськом, нылпиосмы трос но трос луоз шуыса, малы ке шуоно, школаын нылпи трос ке, улон пӧзе, часъёс вань, уж вань дышетӥсьёслы. Ну, конечно, инты уг тырмы ни туннэ нуналлы, соин ик ми дышетскиськом кык сменае, озьы ик милям юртамы нылпи садмы интыяськемын, отын но туж трос нылпиос. Цирк искусствоя 10-тӥез калык куспо фестиваль йылпумъяськиз, со вить нунал кыстӥськиз. Юбилей фестивале 15 кунъёсысь 150-лэсь трос цирк артистъёс пыриськизы. Ваньзы ик укмыс ар ӵоже ортчылэм фестиваль-конкурсъёсын вормисе потылэмъёс. Соос пӧртэм жанръёсын устолыксэс возьматӥзы. Фестиваль улсын 10-лэсь уно возьматонъёс ортчизы. Вераны кулэ, туэ фестивальлэн программаяз вожвылъяськон люкетэз пыртэмын ӧй вал. Улэп сяськаос интые майталлэсь лэсьтэм чиборъё керттэтъёс эшъёсызлы кузьма Пичи Пурга черкогуртысь Светлана Васильева. Ӧнерезъя со эмчи, но ваньмон дырзэ быдэсак киужлы висъя. Нырысь ик лэсьтӥське сяськаез. Майтал. Майталлэсь. Светлана Васильева майтал сяськаослэсь букет лэсьтонъя мастер-класс сётэ. Та ужлы дышетскиз ас понназ. Пичи дыдыеныз али со гуртаз пуке, та киужен вырыса ваньмон дырзэ пайдаё но тунсыко радъя. Усточилэн кияз майтал сурет сяська керттэмъёслы сяна мукет пӧртэм фигураослы пӧрме. Туж ик секыт ӧвӧл тӥни талы дышетскыны, а? Ӧвӧл. А кытысь тӥляд сыре-марым валанды, кызьы сяська лэсьтыны, шуом, кызьы тӥни таӵе, талы художник луыны кулэ ук. Тӥни таӵе марымъёс лэсьтыны. Со сыӵе формаос вань, пӧртэм-пӧртэм форма вань. 3D, 2D. Таӵе майтал мисьтаськон висъетын чеберман арберилы но тупалоз, яке кулэезъя кутӥськоз. Светлана ӧнерезъя эмчи, соин майталзэ пайдалыко ватсэтъёсын гинэ сура. Отын вӧйёсыз гинэ вань. Вӧйёсыз, витаминъёсыз. А вӧй кыӵе? Вӧй косметический вӧй, сое луэ басьтыны аптекаысь. И со, тани шуом, пичиослы но тӥни та майталэн мисьтӥськизы ке, шуом, шудӥзы ке, нокыӵе химиез ӧвӧл татын, а? Ну, шудыны можно, но пичиослы, конечно, мон пӧртэм майтал пӧзьтӥсько. Мукет? Мукет. А, со отын, чтобы химиез воксё медаз лу. Отын настойёсы луэ со. Турын-куаръёсы. Вот. Светлана Васильева эшшо нылкышноослы чеберман арбериос лэсьтэ. Та ужлы но ас понназ дышетскиз. Туала вакытэ киужен вырыны котькудӥз быгатоз, мылкыд гинэ кулэ, шуэ кибашлы. Мыл потӥз ке, тӥни та, таин ужаны секыт ӧвӧл. Мон ачим но шумпотӥсько таин вырыны. Кузьмасько ке но, кузьымлы но дото шумпото. Улонэз яркыт виштоосын чебергес карыны, тунсыко но пайдаё ортчытыны ваньмон дырез. Та верамез асьмеос ӵем кылӥськом, нош кин ке кутэ но лэсьтэ, Светлана Васильева сямен. Светлана Кибардина, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Можга ёросысь Бадӟым Пудга гуртысь «Арлыдо нылкышноос» но ансамбле ветло. Но кырӟам-эктэм сяна, соослэн мукет тунсыкъяськонзы вань, соос шашкиен шудо. Сейчас мон проиграть каро. Тынад. Можга ёросысь Бадӟым Пудгаысь Лидия Сергеева татчозь шашкиен шудонъя нокинлы ӧз келялля, со гуртын чемпион. Спортлэн та амалэзъя быгатонлыкъёссэ волятыны лыдӟиськонние ветлэ. Шашкаен татын, дорын уг шудӥськы. Татын шудӥськом. Собере ӵошатсконъёсы но пыриськиськоды пе? Пыриськисько. Кытчы ветлӥды вот берпуметӥ, кыӵе вормонды вал? Ну, татын гуртын кылем арын ӧй вал кадь луэ да. Малы ӧжыт калыкез вал? Малы сюгае ветлӥ? Сюгае ветлӥ, мон татын шудыкымы выиграть кари вал. Лыдӟиськонние гуртысь арлыдоос мыло-кыдо лыкто. Шашкиен шудыны соослы тунсыко потэ. Тани али но Юлия Щуренко но Ольга Соколова куспын нюръяськон туж ӟырдыт мынэ. Хоть так, хоть эдак. Да. Так. Юлия Щуренко эшезлэсь бӧрсьысь кык шашкизэ ӵогыса азинскон басьтӥз. Собере эшшо одӥг пол со кабын вормон кияз вуиз. Нош ас чередзэс возьмась кышноос дырзэс чик юнме уг быдто. Библиотекаын трос тунсыко книгаос, но соос вужесь. Татын книгаос туж шер выльдӥсько, интернет но ӧвӧл. Егитъёс татчы соин ик уг ветло. Нош ужась калыклы кыдёкынгес йӧтэ, лэся. Лыдӟиськонни гурт пумын интыяськемын. Арлыдоос соос ветло, соослы интересно, мар-а, соос всё равно татын общей компаниын соос, кыӵе ке соослэн интерессы, соослэн, тани соос шуко ук шахматъёсын но шудо, тани «Хозяйство» газета лыктӥз ке милям, газет, соос ваньзэ, татын библиотекаын газет но ӧй вал кадь, ваньзэ нуллӥзы сьӧразы, тани «Пенсионер России» кутскиз ке ветлыны газетмы, тоже сое весь басьто. Ярам ай, гуртын нылкышноосты огазеясь инты вань, лыдӟиськонни котыр ласянь умой. Нырысь ик физкультура, мынонэз кыдёкынгес, собере нош визь люкан. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.